Croeso i Wrecsam a croeso i Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Croeso cynnes i Undeb yr Annibynwyr i Wrecsam ac i Saith Seren. Croeso i Wrecsam. Croeso i'r Undeb Annibynwyr Cymraeg. Croeso i Wrecsam, croeso ar ran eglwysi y cyfundeb dwyrain Dinbych y Fflint. So nid yn unig Wrecsam, ond Rhos, Llandegla, Llangollen ymlaen rownd. Y 9 eglwys sy'n eich croesawu chi. Grŵp bach, ond grŵp da ni falch iawn o'ch croesawu chi ac yn rhoi croeso cynnes iawn i Undeb yr Annibynwyr Cymraeg 2023 yma ato ni. Da chi'n gyfarwydd enw Wrecsam yn sicr erbyn hyn, achos maen nhw'n yn yr wasg ar hyd yr amser o'r clwb pêl-droed, lle allwch chi fynd i fanno i weld yr stadiwm. Fydd ddim modd ddim iawn fynd am gema na byd, ond allwch chi fynd i weld y lle. Mae'n enwog hefyd am Morgan Llwyd, yr enw ar yr ysgol uwchradd, mae'n gofeb iddo fo ar ffordd Rhos Ddu. Mae enw fo fel Morgan Lloyd ar rhestr o ffeiriaid Eglwys y Plwy. Ac fwy diddorol, wel na, dim fwy diddorol, ond yn diddorol hefyd, tu allan i'r eglwys mae bedd Eli Hwyel, efo'r coleg yn Meric ac yn y blaen, a dyn da chi'n gweld lot o sgwennu ar y bedd yna sy'n eitha diddorol. Rhos, wrth gwrs, yn adnabyddus iawn am ei chanu, am ei cherddorion ac yn y blaen, a mi welwch chi hynny pan ddwch chi fyny'r stiwt, a fanna fydd y gynhadledd yn digwydd. A dwi wedi deud yn yr llythyr croeso i chi fynd draw i Llangollen os ywch chi gyfle. Achos mae honno'n bentre bach digon difyr. Lle mae croeso i chi wneud bob math rhyw bethau fel yna ac mwynhau'r ardal. Peidiwch am mynd i gair achos mae'n Lloegr. Fy enw i yw Chris Evans, dwi'n athro gwyddoniaeth yn Ysgol Morgan Llwyd, Wrecsam, a dwi hefyd yn gadeirydd ar ganolfan Gymraeg Wrecsam, Saith Seren. Gael y magu yn Wrecsam, ac o'n i'n mynd i'r capel y Groes, o'n i'n mynd i wrth dyfu fyny. Ond dwi'n ddim lle fel hyn yn Wrecsam, tan 2011, pan oeddwn ni'n neud gigiau Cymraeg, oeddwn ni'n mynd o un lle i'r llall, a dwi'n ddim canolbwynt i'r gymdeithas Gymraeg, i'r gymuned Gymraeg, tu allan i'r ysgol a'r capel falle. A falle Merched y Wawr a Meibio Meilor. Felly dyna oedd nod y lle yma. Mae'n gynnig gysylltiad cry efo cerddoriaeth, ond hefyd efo chwaraeon. Dyn ni'n dangos gemau Cymru rygbi drwy'r Gymraeg ar S4C, a hefyd pêl-droed wrth gwrs. Mae Wrecsam yn cysylltiad cry efo pêl-droed. Ac dyn ni wastad wedi bod efo cysylltiad cry efo'r tîm pêl-droed dros y blynyddoedd. Dyn ni wedi helpu codi arian at y clwb. Mae'n swnio'n od rwan. Teimlo'n od bod ni wedi bod yn codi arian at glwb sydd rwan mor gyfoethog ynde. Na'r lle mae'n reit brysur. Mae'n rhywbeth ymlaen yma bob nos. Ac ie, fel dyn ni wedi dweud, mae'r gigiau Cymraeg yn llwyddiannus iawn yma. Dyn ni yn capel Bethlehem, Rhosllannerchrugog, yn y gornel. Ymateb pawb ond wedi mewn trwy'r drws, ydy'r ymateb fel chi roi, waw! Mae pawb yn cael ei syfrdanu mewn gwirionedd. Mae'r capel yn cael ei adnabod fel capel bychan. Mae hynny'n ychwanegu at y syndod wrth gwrs. Cradog Roberts, Dr Cradog, Dr Crad i ni, blant. Dwi'n mynd i gofio fel y cyfrif wedi marw chydig yn ges i ni oedd yn gyfrifol am sefydlu'r organ. Talu medden nhw am ychwanegiadau ati, ac oedd yma brydlon bob sy'n byth yn methu, i fod o'n mynd arni hyd a lle Cymru, oedd o wastad yna, gwasanaeth. Dal i ganu ym Mynydd Cradog, wrth gwrs,
Niwag dwi'n meddwl ydy, dyn ni mwlwch un o'r ardaloedd i ddechrau. Bron, rhyw asyl arbennig, mae niwag yn agor. Wedyn mae in memoriam wrth gwrs, ond dyn ni'n ddiol ffemino. Ac oedd bob sy'n fan hyn trada ac i gloi, dyn ni'n canu vesper. Mae'r eglwysi di mynd yn fach iawn, wel 9 eglwys yn meddwl bod fi'n enwi yn yr llythyr Croeso. Rhain nhw yn wan iawn ynddo. Eraill yn weddol ac yn symud ymlaen fel gorau gallan nhw. Ond mae yna symudiadau eraill, enghraifft yn Llandegle. Mae'r presbyteriaid yr Annibynwyr wedi dod at ei gilydd i greu eglwys bro tegla. Mae hwn yn ffyniannus ac yn le braf iawn i fynd i wasanaethu yno fo, sy'n cynnwys gwahanol oedran o'r rei ifanc i rei mewn oed, a mae'n braf gweld hynny. A wedyn mae gennych chi capel y groes, lle mae beneser fel adeilad i cae, ond maen nhw bellach fel eglwys di symud i rannu'r adeilad gyda capel y groes, lle mae'r 2 eglwys mewn un. A dwi'n meddwl bod hwnna'n gweithio'n arbennig o dda. Mi o'na sôn flynyddoedd yn ôl y dylai hynna ddigwydd. Cos mae pawb yn ffrindiau ac yn yr un gyfriathasau o beth bynnag. Ond maen nhw hefyd gilydd yn addoli, ac mae yna deimlad braf iawn ar fore Sul pan mae rhywun yn mynd draw fan o dan arweiniad, wrth gwrs, Aled Lewis Evans bellach, sydd yn weinidog ar y Beneser, ag ar Capel Groes, ag ar John Street Caer, lle mae gen i ddigon o waith ar ei ddil o credu. Siwan Jones ydw i, a dwi yn berchen siop yn tŷ pawb, sef siop Siwan, siop Cymraeg sydd yn gwerthu cardiau ag anrhegion a llyfrau Cymraeg a pethau sydd yn dathlu Cymru a Wrecsam hefyd. Prowd o fod dod o Wrecsam, ond so gwerthu lot o bethau Cymraeg fel y siop Cymraeg yn Wrecsam. Dwi hefyd yn gweithio fel gweithiwr plant ieuenctid efo Eglwys Presbyteriaid Cymru. So dwi'n gweithio o fewn y capel yn Capel y Groes yn Wrecsam 1 diwrnod yr wsos, a wedyn 2 ddiwrnod tu allan i'r capel i'r henaduriaeth yn yr ardal. Dros y blynyddoedd mae'n teimlo bod yna rhywbeth fel shift wedi digwydd, dwi'n meddwl. Yn enwedig efo'r ieuenctid, dwi wedi dechrau grŵp alpha, dwi wedi dechrau wneud youth alpha efo chydig o'r ieuenctid. Mae lot o'n nhw'n rili ifanc, blwyddyn 7 ydyn nhw, ond mae'r pethau maen nhw yn ddeud a y cwestiynau maen nhw'n ofyn, fel mae o'n anhygoel, really. So dwi'n rili yn gweld Dyw yn gweithio yn eu clonau nhw a gobeithio wneith hwnna barhau fel mae'r cwrs yn ei fynd. Enw fi Lily Jones, dwi'n 17 oed, dwi'n chwarae i dîm Wrecsam merched a da ni newydd cael dyrchafiad i'r Welsh Prem. Oedd o'n brofiad anhygoel, mae chwarae i tîm lleol yn rhywbeth di ddim llawer o pobl yn gallu gwneud, a mae'r fraint yn cael gwneud yna i tîm Wrecsam yn anhygoel i fi, a i gael chwarae ar llwyfan fel yma hefyd yn ystod y tymor yn deimlad anhygoel. Be maen nhw wedi gwneud i Wrecsam yn anhygoel, nid yn unig y clwb ond i'r dre. Maen nhw wedi rhoi'r funding yna i tîm y merched i cael gwneud be da ni wedi gwneud efo'r tymor yma, a mae cefnogaeth nhw wedi bod yn anhygoel. Da ni'n gallu dweud rhywbeth drwg amdano nhw, really, ond maen nhw wedi bod yn anhygoel iddo ni. Nes i gael ei fflio allan i LA i cyfarfod drob, oedd hwnna'n anhygoel. Oedd o'n brofiad gwych. Nes i cyfarfod drob ar Ryan hefyd yma, pryd nathon ni chwarae efo'r Torf Huge, ond nhw'n just ar y cae yn siarad efo ni. Maen nhw'n dynion really down to earth, a mae'r cefnogaeth maen nhw wedi rhoi nid yn unig i'r clwb ond i'r dre gyfan yn, mae'n cos. Dwi wedi bod yn mynd i caffel ers fi, wedi bod yn hogan ifanc iawn, mynd efo nain a dad. Mae jyst wedi bod yn rhan o bywyd fi ers i fod yn ifanc, a dwi jyst heb stopio mynd, really. Nes i
mynd i coleg y bala hefyd, pobl ifanc i gyd sy'n joio mynd i caffel yn cael treulio amser efo'n gilydd. Mae di roi gymaint o hyder i fi, cael y ffydd na a bod o gwmpas pobl sy'n rhannu'r un ffydd yn teimlo di really nice. Newch chi fwynhau'r stiwt, mae o'n adeilad trawiadol iawn ac yn adeilad hanesyddol iawn. Dim ond i chi fod yn ofalus o'r gloch ar y cloc ar y to sy'n gallu canu bob yn end ar ei breu braw i chi. Ond mae'n adeilad hyfryd dros ben, ydych chi yn rili mwynhau yna. Ac da ni'n edrych mlaen yn mawr iawn i'ch croesawu chi i'r gweithgarwch i gyd. Ac yn dymuno siwrnea saff, ond yn dymuno'r gorau i'r digwyddiadau yn ystod y dyddiau nes yma.